No mucho dia pasa, un grupo di musico entusiasma a organisa un tayer di trabou riba brass band. Cu temor cu e formato aki por perde popularidad, a logra atrae interes di 130 mucha pa ser conoci cu ritmo y instrumentonan. Trombonista Franklin Hill ta di e iniciadornan. Un conversacion cu ne y otro ta cu ta mira placer den formato aki. Durante e workshop nos mas a introduci eigenlijk e ritmo, cu e ritmo ta hinca den otro, di snare, e tenor, e bass drum, anto e trompet, laga nan scucha bon bon e trompet, e trombon y tambe di ensemble di como brass band y diferente ritmo tambe. Nos no asamblea so, toca ritmo di salsa, merengue, ritmo combina y samba. Ora nan ser conoci cu diferente sorto di ritmo, ora esey ta trek mas atencion y ora. Y e bailarinanan tambe. Den principio tabata un tocador, m'a toca tenor den tur e workshopnan, pero segun nan ta trece loke nan kier trece dilanti nan parti, mi tabata duna extra inlichting, m'a bisa informacion na e muchanan cu ta presente. Esey ta riba drum? Esey ta riba parti di ritmo, si. Mi ta splica na placa chikito con e ritmo ta hinca den otro, ki volgorde, ki secuencia e drumnan, e tipo di drumnan cu bo ta haya den asambeho, ki secuencia nan ta para na opstelling. Y m'a duna demostracion di cada un di instrumentonan tambe. Y kico bo mester wak den un persona ora ta toca, si ta tocando e bon of no. Tips nan m'a duna e muchanan. E famoso Jaws. Na april lo cuminsa cu e lesnan despues di busca instrumento. Ta interesa por tuma contacto cu Franklin Hill na celular 589-7710 of tuma contacto cu FEDEC.